i nuntakna sungah lungkhamna, haksatna khat peuhpeuh i tuah ciangin ah lungsim tahpi tawh thungetna mah a kisam penpen ahi hi. James a lian 5 a neu 17 le 18na sungah Elijah zong eite mah bangin mi mawkmawk hi napi-in gua a zuk lo nadingin lungsim tahpi tawh thu a nget ciangin kum thum le kum lang sung tua gam sungah gua zu lo hi. Tua ciangin gua a zut nadingin thu ngen kik leuleu a, van panin gua hong zu-in leitungah nek theih ding gah le teh hong piang kik hi. Ute naute, Elijah in lungsim tahpi tawh gua a zut lo nadingin thu a nget tak ciangin ah Pasian in ama thungetna dawngin kum thum le a lang sung gua zu lo hi cih Topa kammal kimu thei hi. Gua zu lo ahih manin ah kial tungin nek thei dawn thei ding piang lo ahih manin kial tungin haksatna lianpi tung hi. Tua ciangin a thu ngen kik leuleu in Topa tungah a kiko tak ciangin ah Pasian in ama thungetna dawngin ah gua hong zu-in gah le teh nek thei dawn theite hong piang kik leuleu hi. Ute naute, i nuntakna sungah i lungkham hun ciangin, i keu hun ciangin, i dangtak hun ciangin, i thanem i lungkiat hun ciangin i tha a dim thei kia nadingin, i senpi kik thei nadingin thungetna mah a kisam penpen ahi hi. Lungsim tahpi tawh thu i nget nak leh i haksatna khempeuh hong tuisuak ding a, Pasian in thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Tua manin ute naute, i nuntakna sungah thungen mite i nuntakna pen kilamdang hi. Thungetna mah tawh i kalsuan nak leh i nuntakna hamsa kha mah ding hi, genthei kha mah ding hi hang. Ahi zongin thungen mi i hihna leh tua hamsatna khempeuh pen hong kantanpih ding pen Pasian bek ahih manin, na khempeuh a sem theipa Pasian kiangah Elijah bangin thu a ngen ngiat dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ciat ta hen.